Untuk kalian yang para YouTuber pemula yang mulai channel, mungkin kalian bingung ya, mau ide konten apa yang tanpa ribet ya kan, tanpa edit, yang bisa langsung upload video kita ke YouTube ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali ya di channel ini ya teman-teman. Nah, pada hari ini saya akan memberikan sebuah tips ya, untuk kalian yang para YouTuber pemula yang mulai channel. Mungkin kalian bingung ya, mau ide konten apa yang tanpa ribet ya kan, tanpa edit, yang bisa langsung upload video kita ke YouTube ya teman-teman. Nah, tentu kalian penasaran ya, ide konten apa itu ya. Nah, simak terus video saya ya. Oke, kembali lagi di sini ya teman-teman. Oke, langsung saja saya akan memberitahu ide konten yang tanpa ribet ya, yang kita merekam dengan tripod, langsung kita upload video ya ke YouTube ya. Nah, di sini kalian pernah dengar ya, tentu kalian pernah dengar atau mencari di YouTube ide konten seperti merekam hujan aja ya, teman-teman. Itu penontonnya luar biasa ya teman-teman, yang sampai ratusan ribu sampai jutaan ya teman-teman. Nah, itu kalian bisa tiru ide konten tersebut ya, karena saya lihat itu seperti apa ya, relaksasi kan ada orang yang suka mendengarkan hujan ya kan, yang tidak bisa tidur, mendengarkan hujan kemudian dia bisa tidur ya teman-teman. Nah, itu dinamakan relaksasi ya. Dia hanya merekam hujan hanya berapa jam, terus dia merekam, ada petirnya juga ya teman-teman, ada suara petir. Nah, itu kalian bisa tiru ya, ide konten yang tanpa diedit ya, dan tanpa tidak menampilkan wajah ya. Nah, di sini kan kalian mungkin YouTuber pemula yang lagi mulai, mungkin ada yang tidak pede menampilkan wajahnya sambil membuat video. Itu kalian bisa meniru ide konten tersebut ya teman-teman. Kita merekam hujan itu, lalu kita upload ya, tanpa diedit dan tanpa ribet ya teman-teman. Nah, baru ada lagi ya, apabila kalian tinggal di di sebuah pedesaan atau dekat dengan sungai ya. Nah, kalian bisa merekam aliran sungai itu yang jernih, yang airnya deras ya, yang nampak juga kalau bisa yang nampak ikannya. Nah, kalian letakkan aja HP di situ, kita letakkan pakai tripod. Nah, lalu kita rekam ya teman-teman. Nah, itu kita langsung bisa menguploadnya ya teman-teman, menguploadnya ke YouTube tanpa diedit ya. Nah, dan yang kedua juga, apabila kalian tinggal di sebuah dekat pantai ya, kalian bisa juga merekam pantai itu yang mengarah ke dekat matahari ya, matahari terbenam ya kan teman-teman. Nah, itu sangat bisa kita jadikan ide konten yang menarik ya teman-teman, karena itu sangat indah ya apabila matahari terbenam di pantai ya teman-teman. Nah, kita juga bisa merekam kegiatan nelayan di dekat pantai itu ya, kegiatan nelayan menangkap ikan ya kan teman-teman. Lalu kita lihat bagaimana kehidupan di nelayan itu. Nah, itu kalian bisa membuat ide konten ya teman-teman. Nah, ini dinamakan konten relaksasi ya, seperti hujan tadi ya, kita rekam terus hujan itu berjam-jam, pasti akan meledak ya teman-teman. Karena ada juga sih yang di luar negeri sana yang susah tidur ya, baru mendengarkan hujan ini bisa tidur ya teman-teman. Nah, ini pun saya lagi membuat video ya teman-teman, lagi hujan ya, lagi hujan pula nih teman-teman, lagi lebat juga, karena di sini di bulan Desember ini kan lagi musim hujan terus ya. Nah, kalian bisa merekam derasnya hujan ya kan, untuk kita jadikan konten ya, langsung bisa diedit ya teman-teman. Nah, itulah ide konten
yang tanpa ribet, yang tanpa diedit ya teman-teman, yang kita langsung upload langsung ke video ya teman-teman. Nah ini untuk cocok kali untuk YouTuber pemula yang lagi bingung membuat ide konten apa ya teman-teman. Tapi ya fokus satu tema ya teman-teman. Apabila kalian membuat ide konten hujan, ya kalian harus membuat ide konten hujan terus ya teman-teman. Dan apabila kalian membuat ide konten tentang kehidupan di nelayan atau di laut atau di tepi pantai, ya kalian harus satu tema ya teman-teman, harus membuat video tersebut. Nah jadi ide konten yang dinamakan relaksasi ya, seperti hujan tadi, air yang mengalir di sungai. Nah jadi kalian bisa membuat ide konten tersebut ya teman-teman. Jadi setelah kalian menonton video ini, coba kalian lakukan ide konten yang saya bilang tadi, seperti merekam hujan deras, merekam aliran sungai, dan merekam di tepi laut ya, atau tepi pantai waktu terbenam ya teman-teman. Oke, semoga info ini bisa menjadi ide untuk kalian para YouTuber pemula ya teman-teman. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.